Ibá Ar Vision News. Aijja 27 tarík Me 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor hókumote Arkanor Rohingya musolman ókkolor uore ze fua duwa biyai faribó buli hoiyéne pabondi lagaiyé, yíanor babote Bormar siyasotor uore ze tará niki nozor diyéne raikké, ítara yían insaniyotor hélaf ekkán jurum buli hoi maner. Yíanor babote Burmese Rohingya Organization for United Kingdomor president U Thung King loi midiya uggwáttu intarviu goijjé. Intarviu yar mazé U Thung Kinge Rohingya musolman ókkolor uore sirif duwa fua biyai faribó buli hoiyéne ze pabondi yían lagaiyé yían honó mani sára buli hoiyé. Yían ekkán insanor hókore nac gorí felaibálla edde koum uggwáre sáf gorí felaibálla Arkanor mazé Rohingya musolman ókkolor hélaf ekkán sin diyé dé. President Thein Seinor hókumote yían nizamor sáte insanor hélaf jurum edde Rohingya musolman ókkolor hélaf abadi hom goríbálla intezam gorédde. Ar pabondi ibá President Thein Sein Amerikar White Houseor mazé zai baade pabondi ibá nelai diyé buli yó U Thung Kinge hoiyé. Arkanor Rohingya musolman ókkolor uore lagai diyé dé abadi hom goríbar policy ibár babote Arkan Rohingya Unionor council member Ko Ko Linge ki hoó añára húni sai. Pabondi lagaiyé dé yían to honó noiya hotá noó, yían age yó lagai accíl. Biya cádir mamalar mazé dorhás diya foitto. Ehón state levelor mazé zehón gorér, intu ehón moksod loi gorér zehón nosol sáb genocide dahá zar, tuáñra ki hoó? Genocidor zin facts ól asé, uggwá sailé, zara population growth no mani, tara asé generation homi zagói hon, dóro zara part of genocide, tara extraction gorí diyan part of genocide. Yían age hidden accíl, ehón open gorér. Yían loi Ar Vision confirm de ki yían part of genocide yían. Rohingyar uore to ehón endilla hótara kodom ókkol tuler. Íbar babote Rohingya community ókkole, international community ókkole accept gorér né? Ar tuáñrar Arkan Rohingya Unionor torfóttu ki gorór? Just ekkán jinis óilde ki international community e pressurize goillé to mumkin to ham no ór, ar honikka interest gorí tara genocide or mamala de foijjonto hono international community jinis iyanore tara geopolitics or maze aiyore tara asé, tara open gorí raikké de honikka ehón no matiyore, move no goríyore, iyan tara óiye commit gorí buli hán mone gora foribo. Te main player óilde Rohingya. Rohingya ttu nize bazi effort gora foribo de ki iyanore kiba aró remove gorí fari, iyanore kiba face gorí. Te main ekta zodi active no óile international community diye kiccu ham no óibo. Ar last óilde ki Rohingya, each and every Rohingya ttu commit gora foribo, jinis in aró zedún asé, inhuman asé, giya ókkol aggregation loss. Iyan remove gorí fele nize bazi face gora foribo. Iyanore ki avoid gorí no faribo, avoid gorile in cec no óibo. Ar ideology. ARU ye OIC loi join gorí ar international community loi asé, tara hale zai tara loi join gorí ar Bormare pressurize gorí hotá hoibolla cesta asé. Ar pressure diyar jinis stop goríbolla buli hol gorer. Kintu unfortunately añára situation ol aijjó ARU formation óile since aijjó añára ek bosór foijjonto meet no fari. Te future or maze añára asé Bangkok or maze ekdin boibolla buli ekko plan loi de asé, plan ek gorer inshallah. Eba buli mone gorí aca gorí, eba zodi óile añára mone planning goijjum de ki añára hone zitto gorí jinis iyanor maze asé stop goráibolla ham gorí ba policy ekko, na bibinno giya okkol giyale policy ekko adopt goijjum de. Rohingya musolman ókkolor babote Daw Aung San Suu Kyi ye hotá beci hom hoó, lekin Rohingyar uore ze pabondi ibá lagaiyé, íbar babote Daw Aung San Suu Kyi ye Rohingyar uore lagai diyé dé pabondi mozin sirif duwá fua biyai faribó buli hoiyéne ze kanun nelai diyé, íba insaniyotor hélaf buli hoi aijja hóbordar goijjé. Arkanor fozzator babote takid goríbolla banai dille komiconor report mozin zodi abadi hom goríbolla pabondi laga de yían, ze tarar uore pabondi laga, ítara zodi razi no táile pabondi lagan no sá. Zodi endilla pabondi lagaile insaniyotor niyomor mozin no buli report yíanor maze lekké. Lekin Bormar hókumote komiconor reportore fis diyéne intezam gorér buli Bormar siyasir babote nozor diyé dé ítara hoiyé. Bormar maze Buddhist ókkole Musolman ókkolore ettorfiya zulum ókkol zeto to bori giyói. Endilla Thailand edde Sri Lankar mazé yó minority Musolman ókkolor xilaf Buddhist, hás gorí Buddhistor dórmo falon goróiya ókkole koum forók goríyene endilla mamela ókkol goijjé. Endilla ek dórmor maincé arek dórmor maincóre zulúm goijjé dé endilla Amerikar mazé 1960ot Ku Klux Klan hoóde tonzim uggúaye goijjíl dé yían Rengunot táke dé Musolmanor hásti ezzon U Myo Win ye Bangkokor mazé miting óilde íbar mazé hoóil. Zendilla néki Bormar mazé Buddhist ókkole Musolman ókkolor uore hámla gorér, endilla Amerikar mazé Amerikan ókkole hala koum ókkolore goijjíl. Bormar mazé militari hókumot miyailla decóttiar hókumote 8 lak asé dé Musolman ókkolore decóttia manibálla diya kulát foijjé. Bormar mazé misá hotá hoói maincóre uskai di di Musolmanor xilaf koum forók goríyene fozzát gorér buli insaniyotor hókkor uore ham goré dé Buddhist koum Mong Zaniye Bangkokor konfarensor mazé hoiyé. Buddhist ókkole dórmor nam diyene ze fozzátun gorér, íin sáf sáf gorí daházar sirif fet falibálla gorér buli yó Mong Zaniye hoiyé. Ar Bormar guñça abadir mazé cótkara fañszon Musolman asé dé íine ainda zaiyene Bormare Musolmanor dec banai felaibóu buli hoiyene Buddhist ókkole hotá ekkán nelaiyé. Yían sailé yó ítara Musolman ókkolor xilaf misá hotá ókkol hoiyene uskai di Musolmanor xilaf fozzát goré dé yían daházar. Bormar Kachin koum edde Bormar mazé cántir miting zibá ór íbar mazé házir óibálla aiyédde Kachin koum bekkúnor torfótti KIO edde KIA r nomainda ókkolore Mijina edde Wáimotti Kachin 30,000 maincé bicí kúcir sáte istekbal goijjé. Istekbal goijjé dé ítara KIO edde KIA r bouta dóri dóriyene Kachin guñça koum KIO loi uggúa buli hoói nara lagaiyé. Meiktila gúilte mósit asé dé yíanor dháke Ongzeya elakar Musolmanor ziyán koborstán asé yíanore aijja binná 10 baze lóti cúru goríyene butusa ókkol loi ai báñgi felar. Koborstán yían báñgedde ottór mazé sikiuriti fors ókkol, militari ókkol edde Meiktilar Buddhist fuain ókkole fara di raikké. Meiktilar hálot thánda noóibar agottí hókumotor zimmadar ókkole endilla gorédde yíanor mazé Meiktilar mazé ar mátta fozzát óibar andacá gorí manúic ókkol sinta gorér. Meiktilar koborstán yíanore bon goijjé dé bicí deri ór, yíanore Upain kumpanir mazé besi felaibálla zu goijjíl, lekin Musolman ókkole presidentoré dorhás donor zoriya Upain kumpanire nóbese ya garir geit banaibálla intezam gorér. Meiktilar Musolman ókkole koborstán yíanor mazé zai zaiyene ziyarot goríbálla bicí ehemiyot raké. Keniyar mazé bút goríyene noiya lidar óiye dé íba insaniyotor xilaf jurum goijjíl dé yíanor xilaf Afrikar lidar ókkole kouthor mazé mokoddima tuli diyé. Filipain Kagayang elakar mazé decóttiya faitar ókkole rassar bom furaiyé ar fulic ókkolor uore andadum guli solaiyé. Bangladecór mazé ziín garment indastri ókkol asé, íinore hefazotor hálotor mazé aníballa Amerika edde Yuropiyan Yuniyone precar diyé. Siriya Al Akbariyar korespondent Yara Abbas Siriyar loráir mazé hóbor lodde ere mori giyói. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.